majestueuse Hélène, plus belle femme de Grèce. Bonjour, je suis Hélène, la plus belle femme de Grèce. À ses côtés, son époux, Ménélas. Salut ma femme. Elle était belle. Elle est pas belle ma femme? Elle est belle ou pas? Eh, si elle est pas belle, moi je vous coupe tous la tête. Calme-toi, calme-toi. Ça va, je rigole. Ouais, on va s'amuser, mais là d'abord je vais faire pleurer celle-là. Un jour arriva le beau, le magnifique Paris transtroy. Tu es vraiment trop belle. Ça te dirait qu'on aille à trois? Merci, mais il y a mon mari. Ton mari, on s'en fout. Allez, viens. Bah, elle est où ma femme? Tada. Elle est pas là. Bah, elle est où? Tada. Elle est pas là. Bah, elle est où? Tada. Elle est pas là. Mais elle est où? Ils sont partis à 3 là, par là je crois. C'est la guerre. Bon, alors là, vous vous dites, mais quel rapport avec Andromaque? Mais tout, figurez-vous, tout. Car en fait, les Troyens ayant perdu la guerre, les Troyennes se sont offertes en cadeau aux Grecs, enfin en cadeau, en esclaves. Vous voyez le genre. Bon, la guerre de Troie, elle a duré 10 ans. Mais comme c'est pas le propos, on va pas trop s'attarder. Je voulais juste vérifier, vous savez comment elle s'est terminée, là, comment les Grecs ont gagné. Grâce au fameux stratagème d'Ulysse, le Cheval de Troie. Ouais, le fameux cheval de Troie. Bravo, je vois que vous connaissez. Super. Et donc, pour vous faciliter un peu le travail, je vous ai préparé un petit arbre généalogique non exhaustif. On s'attardera que sur les personnages qui nous intéressent. Donc, du côté de Troie, on a Priam. Voilà. Roi de Troie. Qui a, entre autres, 2 fils. Donc, Paris, que vous avez vu tout à l'heure. Paris! Super. Voilà. Et qui a un frère? Hector. Bah, je m'en fiche, tu viens. Voilà. Donc, Hector, qui est marié à Andromaque. La voilà enfin. Voilà, c'est super. Ils ont un fils, Astyanax. Donc Astyanax, il faut savoir qu'après la guerre, les Grecs ont voulu le jeter par-dessus les remparts. Mais sa mère a réussi à le subtiliser avec un autre enfant, et donc dans notre histoire, il est toujours vivant. Voilà. Donc après, côté grec, on a Pyrrhus. Non, pardon, excusez-moi, désolé. Achille. Voilà. Grand guerrier qui s'est illustré dans maintes exploits et qui a un fils. Pyrrhus. Voilà. On a aussi Agamemnon, roi grec. Qui a une épouse Clytemnestre. Et donc, ils ont un fils, Oreste. Et donc, le frère d'Agamemnon, c'est Ménélas. Ménélas! Super. Magnifique, un petit check de gros, ce que vous voulez. Super. Et donc, la femme de Ménélas, je sais que vous mourrez d'envie de la revoir. Hélène! Voilà, la plus belle femme de Grèce, vous pouvez applaudir. Et donc, ils ont une fille, Hermione. Je vous fais remarquer qu'au passage, donc, Hermione et Oreste sont cousins. Voilà. Alors, pour séparer ce beau monde, on a évidemment le mur de Troie. Voilà. Super. Donc, à la fin, les Grecs ayant réussi à franchir le mur tombe.
supérieur tue tous les mâles. Donc les mâles, ils sont morts, voilà. Il reste Astyanax. Voilà. Et puis côté grec, il y a aussi Achille qui meurt. Vous connaissez l'histoire, le fameux talon d'Achille avec la flèche. Voilà. Donc, pour ce qui nous intéresse dans notre histoire, il faut savoir que Andromaque a donc été offerte en cadeau, en cadeau, à Pyrrhus. Voilà, avec son fils en prime. C'est pas vraiment un cadeau, le fils. Voilà. Et puis, on a aussi Hermione, qui est promise depuis sa tendre enfance à Pyrrhus, sauf que son cousin est amoureux d'Hermione. Voilà. Donc, c'est tout ce que vous devez savoir pour le moment. Je vous laisse vous débrouiller pour la suite. Je vous souhaite un très bon spectacle. Avant que tous les Grecs vous parlent par ma voix, souffrez que j'ose ici me flatter de leur joie, et qu'à vos yeux, Seigneur, je montre quelque joie de voir le fils d'Achille et le vainqueur de Troie. Oui, comme ses exploits, nous admirons vos coups. Hector tomba sous lui, Troie expira sous vous. Et vous avez montré, par une heureuse audace, que le fils seul d'Achille a pu remplir sa place. Mais ce qu'il n'eut point fait, la Grèce avec douleur vous voit du sang troyen relever le malheur, et vous laissant toucher d'une pitié funeste, d'une guerre si longue, entretenir le reste. Ne vous souvient-il plus, Seigneur, quel fut Hector? Nos peuples affaiblis s'en souviennent encore. Son nom seul fait frémir nos veuves et nos filles. Et dans toute la Grèce, il n'est point de famille qui ne demande compte à ce malheureux fils d'un père ou d'un époux qu'Hector leur a ravi. Et qui sait ce qu'un jour ce fils peut entreprendre? Peut-être dans nos ports nous le verrons descendre, tel qu'on a vu son père embraser nos vaisseaux, et la flamme à la main les suivre sur les eaux. Oserais-je, Seigneur, dire ce que je pense? Vous-même de vos soins craignez la récompense, et que dans votre sein, ce serpent élevé ne vous punisse un jour de l'avoir conservé. Enfin, de tous les Grecs, satisfaites l'envie. Assurez leur vengeance, assurez votre vie. Perdez un ennemi, d'autant plus dangereux qu'il s'essaiera sur vous à combattre contre eux. La Grèce en ma faveur est trop inquiétée. De soins plus importants, je l'ai cru agiter, Seigneur. Et sur le nom de son ambassadeur, j'avais dans cette plongée conçu plus de valeur. Qui croirait en effet qu'une telle entreprise du fils d'Agamemnon mérita l'entremise, qu'un peuple tout entier, tant de fois triomphant, eût daigné conspirer que la mort d'un enfant. On craint qu'avec Hector, Troie un jour ne renaisse, son fils de me ravir les jours que je lui laisse. Seigneur, dans notre prudence entraîne trop de soins. Je ne sais point prévoir les malheurs de Simon. Je songe qu'elle était autrefois cette ville, si superbe en héros si fertile, maîtresse de l'Asie. Et je regarde enfin quel fut le sort de Troie, et quel est son destin. Je ne vois que des tours que l'attendra couverte, un fleuve en dessous, des campagnes désertes, un enfant dans les fers, et je ne puis songer que Troie en état aspire à se venger. Ah, si du fils d'Hector la perte était jurée,
Pourquoi d'un an entier l'avons-nous différé? Dans le sein de prière n'a-t-on pu l'immoler? Sous tant de mots, sous trois il fallait la faire. Tout était juste alors. La vie et l'enfance. En bas sur leur feu, à plier leur vie. Seigneur, vous savez trop avec quel artifice un faux Astyanax fut offert au supplice où le seul fils d'Hector devait être conduit. Ce n'est pas les Troyens, c'est Hector qu'on poursuit. Oui, les Grecs, sur le fils, persécutent le père. Il a par trop de sang acheté leur colère. Ce n'est que dans le sien qu'elle ne peut expirer. Et jusque dans les pires, il les peut attirer. Prévenez-les. Me cherchiez-vous, madame? Un espoir si charmant me serait-il permis? Je passais jusqu'au lieu où l'on garde mon fils. Puisqu'une fois le jour, vous souffrez que je vois le seul bien qui me reste, et d'Hector et de Troie, j'allais, Seigneur, pleurer un moment avec lui. Je ne l'ai point encore embrassé d'aujourd'hui. Ah, madame, les Grecs, si j'en crois leurs alarmes, vous donneront bientôt d'autres sujets de larmes. Et quelle est cette peur dont leur cœur est frappé, Seigneur? Quelques Troyens vous eût-il échappé? Leur haine pour Hector n'est pas encore éteinte. Ils redoutent son fils. Digne objet de leur crainte. Un enfant malheureux qui ne sait pas encore que Pyrrhus est son maître et qu'il est fils d'Hector. Tel qu'il est, tous les Grecs demandent qu'il périsse. Le fils d'Agamemnon vient hâter son supplice. Vous prononcerez un arrêt si cruel? Est-ce mon intérêt qui le rend criminel? Hélas, on ne craint point qu'il venge un jour son père. On craint qu'il n'essuyât les larmes de sa mère. Il m'aurait tenu lieu d'un père et d'un époux, mais il me faut tout perdre, et toujours par beaucoup. Madame, mes refus ont prévenu vos larmes. Tous les Grecs m'ont déjà menacé de leurs larmes. Mais du style encore, en repassant les eaux, demandez votre fils avec 1000 vaisseaux. Coula-t-il tout le sang qu'Hélène a fait répandre? Dussé-je après 10 ans voir mon palais en cendres? Je ne balance point, je vole à son secours. Je défendrai sa vie, aux dépens de mes jours. Mais parmi ces périls où je cours pour vos clefs, me refuseriez-vous un regard moins sévère? Aïe de tous les Grecs, passez de tous côtés. Il faudra-t-il encore combattre vos cruautés? Je vous offre mon bras. Puis-je espérer encore que vous accepteriez un cœur qui vous adore? En combattant pour vous, me sera-t-il permis de ne vous point compter parmi mes ennemis? Seigneur, que faites-vous? Que dira la Grèce? Faut-il qu'un si grand cœur montre tant de faiblesse? Pouvez-vous souhaiter qu'un cœur si grand, si généreux, passe pour le transport d'un esprit amoureux? Captive, toujours triste, importune à moi-même. Pouvez-vous souhaiter qu'Andromaque vous aime? Quels charmes ont pour vous des yeux infortunés qu'à des pleurs éternelles vous avez condamnés? Non, non, d'un ennemi respecter la misère. Sauver des malheureux, rendre un fils à sa mère, de son peuple pour lui combattre la rigueur, sans me faire sceller son salut de mon cœur. Hélas, s'il le faut, d'une mère vas-y. Seigneur, pour la descente du fils d'Achille. C'est un peu lourd comme running gag quand même. D'abord, son père tue son mari. Le père de qui? Le père de Thémius a tué le mari d'Andromaque. D'accord. Bref. Et maintenant, soit il épouse, soit il tue son fils. Il épouse le fils. Bah non, il épouse Andromaque.
où il tue le fils d'Andromaque. C'est compliqué ton truc. Mais t'as rien suivi à l'arbre généalogique, toi. Il y a Tu pas sors vraiment à rien. Tu l'as vu? Comme elle m'a traité? Je pensais, en voyant sa tendresse à l'armée, que son fils me l'a dû renvoyer des armées. J'allais voir le succès de ses embrassements. Je n'ai trouvé que pleurs, mêlés d'emportements. Sa misère l'aigrit, et toujours plus farouche. 100 fois le nom d'Hector est sorti de sa bouche. En vain à son fils, j'assurais mon secours. C'est Hector, disait-elle, en l'embrassant toujours. Voilà ses yeux, sa bouche, et déjà son audace. C'est lui-même, c'est toi, cher époux, que j'embrasse. Et quelle est sa pensée? Attend-elle en ce jour que je lui laisse un fils pour nourrir son amour? Sans doute. C'est le prix que vous gardez l'ingrate. Mais laissez-la, Seigneur. Je vois ce qui la flatte. Sa beauté la rassure. Et malgré mon courroux, l'orgueilleuse m'attend encore à ses genoux. Je la verrai au mien, Phénix, d'un œil tranquille. Elle est veuve d'Hector, et je suis fils d'Achille. Trop de haine sépare Andromaque et Pyrrhus. Commencez donc, Seigneur, à ne m'en parler plus. Allez voir Hermione, et, content de lui plaire, oubliez à ses pieds jusqu'à votre colère. Vous-même, à cette hymen, venez la disposer. Est-ce sur un rival qu'il s'en faut reposer? Il ne l'aime que trop. Crois-tu, si je l'épouse, qu'Andromaque en son cœur n'en sera pas jalouse? Vois toujours Andromaque occupe votre esprit. Que vous importe, ô Dieu, sa joie ou son dépit? Quel charme, malgré vous, vers elle vous attire? Non, je n'ai pas bien dit tout ce qu'il lui faut dire. Ma colère, à ses yeux, n'a paru qu'à demi. Elle ignore à quel point je suis son ennemi. Retournons-y. Je veux la braver à sa vue et donner à ma haine une libre étendue. Viens voir tous ces attraits, Phénix, humilié. Alors. Lui, il a des peines de cœur et du coup, il va voir son pote là. N'importe quoi. T'as que ça à faire. Vraiment. T'es un roi quoi. Vraiment. T'as d'autres choses à faire. Vraiment. Et toi, le pote là, t'en as pas marre? Je sais pas, parce que moi en tant que pote, ça me saoulerait quoi. Carrément. Mais tu dire que ça toi aussi? Carrément. Bon, vas-y, on s'en va. Carrément. Sans doute apporter ses douleurs. Dieu, ne puis-je à ma joie abandonner mon âme? Sortons, que lui dirais-je? Où fuyez-vous, madame? N'est-ce pas à vos yeux un spectacle assez doux que la veuve d'Hector pleurant à vos genoux? Je ne viens point ici par de jalouses larmes, vous envier un cœur qui se rend à vos charmes. Par une main cruelle, hélas, j'ai vu percer le seul où mes regards prétendaient s'adresser. Ma flamme par Hector fut jadis allumée. Avec lui, dans la tombe, elle s'est enfermée. Mais il me reste un fils. Vous saurez quelque jour, madame, pour un fils, jusqu'où va notre amour. Mais vous ne saurez pas, du moins je le souhaite, en quel trouble mortel son intérêt nous jette, lorsque de tant de biens qui pouvaient nous flatter, c'est le seul qui nous reste et qu'on veut nous voter. Hélas, lorsque lassés de 10 ans de misère, les Troyens, en courroux, menaçaient votre mère, j'ai su de mon Hector lui procurer l'appui. Vous pouvez, sur Pyrrhus, ce que j'ai pu sur lui.
Que craint-on d'un enfant qui survit à sa perte? Laissez-moi le cacher en quelque île déserte. Sur les soins de sa mère, on peut s'en assurer. Et mon fils, avec moi, n'apprendra qu'à pleurer. Je conçois vos douleurs, mais un devoir austère, quand mon père a parlé, m'ordonne de me taire. C'est lui qui de Pyrrhus fait agir le courroux. S'il faut fléchir Pyrrhus, qui le peut mieux que vous? Vos yeux, assez longtemps, ont régné sur son âme. Faites-le prononcer, j'y souscrirai, madame. Quel mépris la cruelle attache à ses refus. Je croirai ses conseils et je verrai Pyrrhus. Un regard confondé, Hermione de la Grèce. Mais lui-même, il vous cherche. Où est la star? Andromaque! Oh, j'ai hâte de la rencontrer depuis le temps qu'on a. À genoux. Donc c'est ça, Andromaque. Non mais, ressaisis-toi. Là-haut, on parle que de toi. Andromaque, elle est puissante, Andromaque est forte. Moi, je te vois, t'es là, t'es par terre, quoi. Eh mais, oh, c'est pas comme si on avait tué ton fils. Ouais, bon, mais c'est pas comme si t'en avais qu'un. C'est comme si elle en avait qu'un, c'est vrai. Bah du coup, moi je vais y aller, parce que j'ai des trucs à faire et tout. Donc je vais y aller, je vais vous laisser. Donc t'embrasses tes enfants pour moi. Voilà, je vais vraiment y aller du coup. Oh putain, elle est folle. Où donc est la princesse? Ne m'avais-tu pas dit qu'elle était en ces lieux? Je le croyais. Tu vois le pouvoir de mes yeux. Que dit-elle, Phénix? Hélas, tout m'abandonne. Allons, Seigneur, marchons sur les pas d'Hermione. Qu'attendez-vous? Rompez ce silence obstiné. Il a promis mon fils. Il ne l'a pas donné. Non, j'ai beau pleurer, sa mort est résolue. Daigne-t-elle sur nous tourner au moins la vue? Quel orgueil! Je ne fais que l'irriter encore. Sortons. Allons aux Grecs livrer le fils d'Hector! Ah, Seigneur, arrêtez! Que prétendez-vous faire? Si vous livrez le fils, livrez-leur donc la mère. Vos serments m'ont tantôt juré tant d'amitié. Dieu, ne pourrais-je au moins toucher votre pitié? Sans espoir de pardon m'avez-vous condamné? Phénix vous le dira, ma parole est donnée. Vous qui braviez pour moi tant de périls divers. J'étais aveugle alors. Mes yeux se sont ouverts. Sa grâce à vos désirs pouvait être accordée. Mais vous ne l'avez pas seulement demandé. C'en est fait. Ah, Seigneur, vous entendiez assez des soupirs qui craignaient de se voir repousser. Pardonnez à l'éclat d'une illustre fortune ce reste de fierté qui craint d'être importune. Vous ne l'ignorez pas, Andromaque sans vous n'aurez jamais d'un maître embrassé les genoux. Non. Vous me haïssez. Et dans le fond de l'âme, vous craignez de devoir quelque chose à ma flamme. Ce fils, même, ce fils, l'objet de tant de soins, si je l'avais sauvé, vous l'en aimeriez moins. La haine, le mépris contre moi, tout s'assemble. Vous me haïssez plus que tous les Grecs ensemble. Jouissez à loisir d'un si noble courroux. Allons, Phénix. Allons rejoindre mon époux. Madame, Et que veux-tu que je lui dise encore? Auteur de tous mes maux, crois-tu qu'il les ignore? Seigneur, voyez l'état où vous me réduisez. J'ai vu mon père mort et nos murs embrasés. J'ai vu trancher les jours de ma famille entière. Et mon époux, sanglant, traîné dans la poussière. Son seul fils avec moi réservé pour les faire. Mais que ne peut un fils? Je respire, je sais, je fais plus.
Je me suis quelquefois consolée qu'ici, plutôt qu'ailleurs, le sort m'eût exilé. Qu'heureux dans son malheur, le fils de tant de rois, puisqu'il devait servir, fut tombé sous vos lois. J'ai cru que sa prison deviendrait son asile. Jadis, Priam soumis fut respecté d'Achille. J'attendais de son fils encore plus de bonté. Pardonne, cher Hector, à ma crédulité. Je n'ai pu soupçonner ton ennemi d'un crime. Malgré lui-même, enfin, je l'ai cru magnanime. Ah, s'il était assez pour nous laisser du moins au tombeau qu'à ta cendre ont élevé mes soins, et que, finissant là sa haine et nos misères, il ne sépara point des dépouilles aussi chères. Va m'attendre, Félix. Oh, il y a du monde ici. Peut-être que j'aurais pas pu picoler. C'est trop drôle. Vous êtes tous venus là pour moi ce soir. C'est mon public. Attends, arrête, je suis sur la Et moi. bon. Attendez, pause. On va parler sérieux. T'es là pour qui? Comme ça. Elle dit, vous êtes Attendez, pour moi, il lui dit, elle sera pas vexée. Elle sera pas vexée, elle vous laisse. Moi je comprends pas. Elle dit ça alors que pour moi. Oh, j'ai compris. Pour moi c'est mon pestac ce soir. J'ai compris, je crois qu'ils sont là pour nous deux. Tu penses à ce que je pense? Musique, maestro. C'est pas grave. Pour vous, ce soir. Et ce soir seulement. Le show. Oh. 1, 2, 3, 4. Et ouais. Attends, on tourne. Allez, viens avec nous. Toi là. On tourne. T'es un peu triste, viens danser. Attends, je me sens pas. On s'en va. Non, je veux rester avec mon public. Mon public, il est venu là pour moi. Sous va bien. Oh, bonne soirée alors, Madame, demeurez. On peut vous rendre encore ce fils que vous pleurez. Oui, je sens à regret qu'en excitant vos larmes, je ne fais contre moi que vous donner des armes. Je croyais apporter plus de haine en ces lieux, mais madame, du moins, tournez vers moi les yeux. Voyez si mes regards sont d'un juge sévère, s'ils sont d'un ennemi qui cherche à vous déplaire. Pourquoi me forcez-vous, vous-même, à vous trahir? Au nom de votre fils, cessons de nous haïr. À le sauver enfin, c'est moi qui vous convie. Faut-il que mes soupirs vous demandent sa vie? Faut-il qu'en sa faveur, j'embrasse vos genoux? Pour la dernière fois, sauvez-le, sauvez-nous. Je sais de quel serment je romps pour vous les chaînes. Combien je vais sur moi faire éclater de haine. Je renvoie Hermione et je mets sur son front, au lieu de ma couronne, un éternel affront. Je vous conduis au temple où son hymen s'apprête. Je vous ceins du bandeau, préparé pour sa vie. Mais ce n'est plus, madame, une offre à dédaigner. Je vous le dis, il faut, ou périr ou régner. Encore toi, là? C'est pas possible, t'as des problèmes. Je sais pas si tu te rends compte, mais c'est un énorme chantage, là, ce que t'es en train de faire. Je sais pas, tu lui dis, tu m'épouses, sinon je tue ton fils. En gros, hein, c'est ça, si j'ai bien compris. Réellement? Elle le mérite? Ça va mal finir tout ça. Je vous l'avais prédit qu'en dépit de la Grèce, de votre sort encore vous seriez la maîtresse. Hélas,
De quel effet tes discours sont suivis? Il ne me restait plus qu'à condamner mon fils. Madame, à votre époux, c'est être assez fidèle. Trop de vertu pourrait vous rendre criminel. Lui-même, il porterait votre âme à la douceur. Quoi? Je lui donnerai Pyrrhus pour successeur? Ainsi le veut son fils, que les Grecs vous ravissent. Pensez-vous qu'après tout, ces mannes en rougissent? Qu'il méprisa Madame, un roi victorieux, qui vous fait remonter au rang de vos aïeux, qui foule aux pieds pour vous vos vainqueurs en colère, qui ne se souvient plus qu'Achille était son père, qui dément ses exploits et les rend superflus. Dois-je les oublier s'il ne s'en souvient plus? Dois-je oublier Hector, privé de funérailles, et traîné sans honneur autour de nos murailles? Dois-je oublier son père, à mes pieds renversé, ensanglantant l'autel qu'il tenait embrassé? Songe, songe, ses fils, à cette nuit cruelle, qui fut, pour tout un peuple, une nuit éternelle. Figure-toi Pyrrhus, les yeux étincelants, entrant à la lueur de nos palais brûlants, sur tous mes frères morts se faisant un passage, et de sang tout couvert, échauffant le carnage. Songe aux cris des vainqueurs, songe aux cris des mourants, dans la flamme étouffée, sous le fer expirant. Peins-toi dans ces horreurs, Andromaque perdu. Voilà comme Pyrrhus vint s'offrir à ma vue. Voilà par quels exploits il sut se couronner. Enfin voilà l'époux que tu me veux donner. Non, je ne serai point complice de ces crimes. Qu'il nous prenne, s'il veut, pour dernière victime. Tous mes ressentiments lui seraient asservis. Allons donc voir exprimer votre fils. On n'attend plus que vous. Ah, de quel souvenir viens-tu frapper mon âme? Quoi ces fils? J'irai voir expirer encore. Ce fils, ma seule joie, et l'image d'Hector, ce fils que de sa flamme il me laissa pour gage. Hélas, je m'en souviens, le jour que son courage lui fit chercher Achille, ou plutôt le trépas, il demanda à son fils et le prit dans ses bras. Chère épouse, dit-il en essuyant mes larmes, j'ignore quel succès le sort garde à mes armes. Je te laisse mon fils pour gage de ma foi. S'il me perd, je prétends qu'il me retrouve en toi. Si d'un heureux hymen la mémoire t'est chère, montre au fils à quel point tu chérissais le père. Et je puis voir répandre un sang si précieux, et je laisse avec lui périr tous ses aïeux. Roi barbare, faut-il que mon crime l'entraîne? Si je te hais, est-il coupable de ma haine? T'a-t-il de tous les siens reproché le trépas? S'est-il plaint à tes yeux des mots qui ne sont pas? Mais cependant, mon fils, tu meurs si je n'arrête le fer que le cruel tient levé sur ta tête. Je l'en puis détourner, et je t'y vais offrir? Non, tu ne mourras point, je ne le puis souffrir. Allons trouver Pyrrhus. Mais non, cher Joséphine, va le trouver pour moi. Que veux-tu que je dise? Dis-lui que de mon fils, l'amour est assez fort. Crois-tu que dans son cœur, il ait juré sa mort? L'amour peut-il si loin pousser sa barbarie? Madame, il va bientôt revenir en furie. Eh bien, va l'assurer. De quoi? De votre foi? Hélas, pour la promesse, est-elle encore à moi? Ô cendre d'un époux, ô Troyen, ô mon père, ô mon fils, que tes jours coûtent cher à ta mère. Allons. Où donc, madame? Et que résolvez-vous? Allons sur son tombeau consulter mon époux. Ah, je n'en doute point, c'est votre époux, madame. C'est Hector qui produit ce miracle en votre âme. Il faut que trois encore se puissent se relever avec cette heure fils. Faites conserver. Pyrrhus vous l'a promis. Vous venez de l'entendre. Madame, il n'attendait qu'un mot pour vous le rendre. Prenez en ses transports, père, sceptre, allié. Consentez votre cœur et mettez tout à vos pieds. Sur lui, sur tout son peuple, il vous rend souverain. Cela, ce vainqueur digne de bien de la vie. Déjà contre les Grecs, pardonnez le coup. Le soin de votre fils le touche encore autant que vous. Il prévient leur fureur. Il lui laisse sa garde, pour ne pas l'exposer lui-même de ce hasard. Mais tout s'apprête au temps que vous avez promis. Oui, je m'y trouverai. Mais allons voir mon fils. Madame qui vous presse. Il suffit que sa vie, madame, il suffit que sa vie désormais à vos yeux ne soit plus étendue. Vous lui pourrez bientôt prodiguer vos bontés, et vos embrassements ne seront plus comptés. Quel plaisir d'élever un enfant pour pouvoir croire, non plus comme un esclave de votre soleil, mais pour voir avec lui renaître tendrement. Suffit.
Allons le voir pour la dernière fois. Que dites-vous? Dieu. Oh, ma chère Sophie, ce n'est point avec toi que mon cœur se déguise. Ta foi dans mon malheur s'est montrée à mes yeux. Mais j'ai cru qu'à mon tour tu me connaissais. Quoi donc? As-tu pensé qu'Andromaque, infidèle, put trahir son époux qui croit revivre en elle, et que de tant de morts, révélant la douleur, le soin de mon repos me fit troubler le leur? Est-ce cela, cette ardeur tant promise à sa cendre? Mais son fils périssait, il l'a fallu défendre. Pyrrhus, en m'épousant, s'en déclare l'appui. Il suffit, je veux bien me reposer sur lui. Je sais quel est Pyrrhus, violent, mais sincère. Ses fils, il fera plus qu'il n'a promis de faire. Sous le courroux des Grecs, je m'en repose encore. Leur haine va donner un père au fils d'Hector. Je vais donc, puisqu'il faut que je me sacrifie, assurer à Pyrrhus le reste de ma vie. Je vais, en recevant sa foi sur les autels, l'engager à mon fils par des liens immortels. Mais aussitôt ma main, à ma seule funeste, une infidèle vie abrégera le reste. Et sans ma vertu, rendra ce que je dois à Pyrrhus, à mon fils, à mon époux, à moi. Voilà de mon amour l'innocent stratagème. Voilà ce qu'un époux m'a commandé lui-même. J'irai seul rejoindre Hector et mes aïeux. Ses fils, c'est à toi de me fermer les yeux. Alors, bon, ces filles, laisse tomber. Elle était plus comme nulle. Tu vas pas la faire changer d'avis. Là, tu parles à Andromaque. Pas du tout, c'est ses filles. Et là, c'est Andromaque, t'as rien suivi, Mais non, là, c'est Andromaque et là, c'est ses filles. Mais non, mais qu'est-ce que tu faisais là-haut? Mais je te jure, j'ai raison. Andromaque, c'est filles. Mais je comprends rien, c'est compliqué, on est aux 2 tiers, on comprend rien. Non, oui. Faut suivre, hein. Je sais que c'est tragique, mais c'est tout. Ah, bien joué, voilà. Fallait deviner. Bon, sinon, toi, Andromaque, répète après moi. Le suicide n'est pas la solution. Quoi? Ah, ça, c'est clair que ça aide pas grand-chose, c'est juste tragique. Bien joué, c'est tragique. Bon. Tu penses qu'il va se passer quoi après? Ah, il n'y avait pas... Si, cette fille-là qui arrive, c'est qui, là? Attends. C'est Hermione, je crois. Ouais, voilà. Bon. C'est quoi? Ça va être tragique. Non, je ne veux pas, je ne puis assez admirer ce silence. Vous vous taisez, madame, et ce cruel mépris n'a pas du moindre trouble agité vos esprits. Vous soutenez en paix une si rude attaque, vous qu'on voyait frémir au seul nom d'Andromaque, vous qui sans désespoir ne pouviez endurer que Pyrrhus d'un regard l'a voulu honorer. Il l'épouse, il lui donne avec son diadème la foi que vous venez de recevoir vous-même. Et votre bouche encore, muette à tant d'ennuis, n'a pas daigné s'ouvrir pour se plaindre de lui. Ah, que je crains, madame, un calme si funeste, et qu'il vaudrait bien mieux. Fais-tu venir Oreste? Il vient, madame, il vient. Et vous pouvez juger que bientôt à vos pieds il allait se ranger, prête à servir, toujours sans espoir de salaire. Vos yeux ne sont que trop assurés de lui plaire. Mais il entre. Ah, madame, est-il vrai qu'une fois Oreste en vous cherchant, obéisse à vos lois?
m'a-t-on point flatté d'une fausse espérance? Avez-vous, en effet, souhaité ma présence? Croirais-je que vos Je veux savoir, Seigneur, si vous m'aimez. Si je vous aime? Ô Dieu! Mes serments, mes parjures, ma fuite, mon retour, mes respects, mes injures, mon désespoir, mes yeux de pleurs toujours noyés. Quels témoins croirez-vous si vous ne les croyez? Vengez-moi! Je crois tout. Eh bien, allons, madame. Mettons encore un coup toute la Grèce en flamme. Prenons en signalant mon bras et votre nom. Vous, la place d'Hélène, et moi d'Agamemnon. De Troie en ce pays réveillons les misères, et qu'on parle de nous ainsi que de nos pères. Partons, je suis tout prêt. Non, Seigneur, demeurons. Je ne veux pas, si vous rapportez de tels affronts. Quoi? De mes ennemis couronnant l'insolence, j'irai attendre ailleurs une lente vengeance, et je m'en remettrai au destin des combats, qui peut-être à la fin ne me vengeraient pas. Je veux qu'à mon départ, toutes les pires pleurent. Mais si vous me vengez, vengez-moi dans une heure. Tous vos retardements sont pour moi des refus. Courez au temple, il faut immoler. Qui? Pyrrhus. Pyrrhus? Madame? Et quoi? Votre haine chancelle? Ah, courez et craignez que je ne vous rappelle. N'alléguez point de droit que je veux oublier, et ce n'est pas à vous à le justifier. Bon, qu'est-ce qu'on a là? Un odieux chantage. Ouais, chantage. Mais toi, tu sais pas dans quelle merde tu t'es fourré. Mais un gros mal. Mais Hermione. Pardon, Hermione, mais à quel point t'es méchante. C'est horrible ce que tu lui fais faire. Mais oui. Horrible. Bon, toi, tu ne sers à rien comme d'habitude. Tu l'aimes hein. pas. Retournement final, ça va finir. Allez. Où suis-je? Qu'ai-je fait? Que dois-je faire encore? Quel transport me saisit, quel chagrin me dévore! Errante et sans dessein, je cours dans ce palais. Ah! Ne puis-je savoir si j'aime ou si je hais? Le cruel. De quel œil il m'a congédié, sans pitié, sans douleur au moins étudiée. L'ai-je vu se troubler et me plaindre un moment? En ai-je pu tirer un seul gémissement? Muet à mes soupirs, tranquille à mes alarmes, semblait-il seulement qu'il eût part à mes larmes? Et je le plains encore. Et pour comble d'ennui, mon cœur, mon lâche cœur, s'intéresse pour lui. Je tremble aux seules pensées du coup qui le menace, et prête à me venger. Je lui fais déjà grâce. Non, ne révoquons point l'arrêt de mon gourou. Qu'il périsse. Aussi bien, il ne vit plus pour nous. Le perfide triomphe et se rit de ma rage. Il pense voir en pleurs dissiper cet orage. Il croit que toujours faible et d'un cœur incertain, je parerai d'un bras les coups de l'autre main.
Il juge encore de moi par mes bontés passées. Mais le perfide, plutôt, a bien d'autres pensées. Il ne s'informe pas si l'on souhaite ailleurs sa vie ou son trépas. Il me laisse, l'ingrat, cet embarras funeste. Non, non, encore un coup, laissons agir au reste. Qu'il meure! Puisqu'enfin il a dû le prévoir, et puisqu'il m'a forcé enfin à le vouloir! À le vouloir? Et quoi? C'est donc moi qui l'ordonne? Sa mort sera l'effet de l'amour d'Hermione? Ah, qu'ai-je fait, Cléone? Et que viens-tu me dire? Que fait Pyrrhus? Il est au comble de ses vœux, le plus fier des mortels et le plus amoureux. Je l'ai vu vers le temple où son Hymette s'apprête, mener en conquérant sa nouvelle conquête. Et, d'un œil où brillaient sa joie et son espoir, s'enivrer en marchant du plaisir de la voir. Andromaque, au travers de 1000 cris de joie, porte jusqu'aux autels le souvenir de Troie. Incapable toujours d'aimer et de haïr, sans joie et sans murmure, elle semble obéir. Et l'ingrat! Jusqu'au bout, il a poussé l'outrage! Mais as-tu bien, Cléone, observé son visage? Goûte-t-il des plaisirs tranquilles et parfaits? N'a-t-il point détourné ses yeux vers le palais? Dis-moi, ne t'es-tu point présenté à sa vue? L'ingrat a-t-il rougi lorsqu'il t'a reconnu? Son trou. Avouait-il son infidélité? A-t-il jusqu'à la fin soutenu sa fierté? Madame, il ne voit rien. Son salut et sa gloire semblent être avec vous, sortis de sa mémoire. Sans songer qu'il le suit, ennemi au sujet, il poursuit seulement ses amoureux projets. Autour du fils d'Hector, il a rangé sa garde, et croit que c'est lui seul que le péril regarde. Phénix même en répond qu'il a conduit exprès dans un fort éloigné du temple et du palais. Voilà dans ses transports le seul soin qui lui reste. Le perfide! Il mourra. Du peuple épouvanté, j'ai traversé la presse pour venir de ces lieux, enlever ma princesse et regagner le port où bientôt nos amis viendront couverts du sang que je vous ai promis. Qu'ont-ils fait? Pardonnez à leur impatience. Ils ont, je le vois bien, trahi votre vengeance. Vous vouliez que ma main portât les premiers coups, qu'il sentit en mourant, qu'il expirait pour vous. Mais c'est moi dont l'ardeur leur a servi d'exemple. Je les ai, pour vous seul, entraînés dans le temple, madame. Et vous pouvez justement vous flatter d'une mort que leurs bras n'ont fait qu'exécuter. Vous seul avez poussé les coups. Tais-toi, perfide, et n'a plus qu'à toi, ton lâche par ici. Va faire chez tes Grecs admirer ta fureur. Va, je la désavoue, et tu me fais horreur. Barbare, qu'as-tu fait? Avec quelle furie as-tu tranché le cours d'une si belle vie? Avez-vous pu, cruel, l'immoler aujourd'hui sans que tout votre sang se soulevât pour lui? Mais parle de son sort. Qui t'a rendu l'arbitre? Pourquoi l'assassiner? Qu'a-t-il fait? À quel titre? Qui te l'a dit? Oh Dieu! Quoi? Ne m'avez-vous pas vous-même, ici, tantôt, ordonné son trépas? Ah, fallait-il en croire une amante insensée? Ne devais-tu pas lire au fond de ma pensée? Et ne voyais-tu pas, dans mes emportements, que mon cœur démontait ma bouche à tout moment? Quand je l'aurais voulu, fallait-il y souscrire? N'as-tu pas dû 100 fois te le faire redire? Toi-même avant le coup, me venir consulter.
venir encore, ou plutôt m'éviter? Que ne me laissais-tu le soin de ma vengeance, qui t'amène en des lieux où l'on fuit ta présence? Voilà de ton amour le détestable fruit. Tu m'apportais, cruel, le malheur qui te suit. C'est toi dans l'ambassade, à tous les deux fatales, l'a fait pour son malheur, penché vers ma rivale. Nous le verrions encore nous partager ses soins. Il m'aimerait peut-être, il le feindrait du moins. Adieu, tu peux partir. Je demeure en Épire. Je renonce à la Grèce, à Sparte, à son empire, à toute ma famille. Et c'est assez pour moi. Traître, qu'elle ait produit un monstre comme toi.